Aksumite Empire Media. عباي زدفره حوت زملسه هاجر زمعبله ኢትዮጵያ ዘኽበረ አፍሪካ ዘኽበረ ናጽነት ዘበሰረ አይወይን እንደዩ ጅግና በዓትረ ወይን ዘባለ ጅግና ጅግና ትግራዋይ ባለ ጅግና ጅግና ተጋሩን ባለ ጅግና ጅግና ሰርሾ ዓመት ደሙ ዝገበረ ብሔር ብሔረሰብ ሓደ ዘፋኸረ አይወይን እንደዩ ጅግና ዘባለ من سيلنا تقبلت الحدري بهر بهرتك من زين فلي ايو تجراينا قسين كنبري ايو حوت عدي هبت هبت ايا انا ديو دلال تجراي ديو ما بلبون ديو تجمير التوسي يبلون الملاسي مسل حزبي كبر مسل ديمقراسي زين ديبوغو زين صبر ربا فرصو ما يكيلن مسمر يحلنا زكا جيتلو بقبر ولو حتى انا ديوم لا لا تجراي ديوم اياي انا ديوم اداي انا ديوم اتابلكم ديوم سريات الخريو هبت هبت لا لا نغورم لا لا وتملس كل عالبلا وتحيلو Aksumite Empire Media. لا لا نغورم لا لا وتملس كل عالبلا ሰላም ጤና ይስጥልን የፕሮግራማችን ተከታታዮች በዛሬው ፕሮግራማችን ይዘንላችሁ የቀረብነው በደርግ ጁንታ ጊዜ ወታደር ዳንኤል ክብረት ደርግ በቲፒኤልኤፍ ከተገረሰሰ በኋላ ደግሞ ዲያቆን ዳንኤል ክብረት በአሁኑ ሰዓት በአብይ አህመድ ዘመነ መንግስት ደግሞ ዲያቆንም እንዲሁም ደግሞ የፕራይም ሚኒስተር አብይ አህመድ አማካሪ የሆነው ዳንኤል ክብረትን ይሆናል። እስከ ፕሮግራማችን ፍጻሜ አብራችሁን እንድትቆዩ እየጋበዝን ፕሮግራማችንን አሁን እንጀምራለን። የሌሎች ኢትዮጵያውያን ትልቁ ችግራችን ወያኔን ለመረዳት መጣራችን ነው። አይቻልም መረዳት። ብዙ ሰው ሰሞኑንም አንድ ጓደኞች ጋር ስናወራ እንዲህ ስለሆነ እኮ ነው፣ እንዲህ ስለገጠማቸው ነው፣ እንዲህ ስለሆኑ ነው፣ እንደዚህ ስላደረጉ ነው እንደዚህ ይላሉ። መልአካዊ ሆኖ ሰይጣንን መረዳት በጭራሽ አይቻልም። ወይ እናንተ ራሳችሁ ሰይጣን መሆን አለባችሁ እንጂ አትችሉም። ምንድነው ምክንያቱ ብላችሁ ስለጠየቃችሁ መልሱን አታገኙ። ወያኔን መረዳት አይደለም የምንችለው፣ ማጥፋት ብቻ ነው የምንችለው። እንደ ወታደር ዳንኤል ክብረት ገለጻ ከሆነ ሰይጣንን መልአክ ሆኖ መረዳት አይቻልም። የሰይጣን ቁርኝት አለው መሰለኝ። ሰይጣንን ግን መረዳት እንደሚችል በራሱ አንደበት ደግሞ መልሶ ይገልጻል። ሰይጣንን መረዳት አሁን ይቻላል በተወሰነ መልኩ፣ ወያኔ መረዳት አይቻልም። አይቻልም። ወያኔነት የሚባለውን በሽታ እኔ ከዚህ በፊት እንዳልኩት ከሶስቱ ነገሮች ስናጠፋው ብቻ ነው። አንድ በአካል እንዳይኖር እንደ መዋቅር እንደ ተቋም ስልጠና የሚሰጥ ድርጅት የሚያቋቁም መዋቅር የሚዘረጋ ሰዎች የሚያሰባስብ እንደ ተቋም መሆን የለበትም። ወታደር ዳንኤል ክብረት
ወያኔን እንደ ተቋም ለማጥፋት ብላቴ ገብተህ በደርግ ጊዜ ስልጠና ከወሰድክ በኋላ ማጥፋት ሲሳነህ ወዴት ሄድክ? እንዳልኩህ ብላቴ ገባን። ከብላቴ ደግሞ ኬንያ ገባን። ያው ጦሩ ሲበተንና እንትን ስንል ተመለሰን ኬንያ። ሁለት እንዳስተሳሰብ ወያኔነት የሚባል አስተሳሰብ መኖር የለበትም። እንዳስተሳሰብ ራሱ ሰዎች ወያኔ ሲሉ እስማ መባል አለበት። ማንም ሰው በጭራሽ ለልጆቻችን መንገር ያለብን እሱን ነው እንጂ ይህን ያደረጉት በዚህ ምክንያት ነው አይደለም ብለን ያልነብን። ወያኔ የሚባል ኢትዮጵያን በጣም ባሰቃቂ ሁኔታ የተጣባ በሽታ ስላለ ስሙን እንኳን ሲጠሩ በስማም ብሎ ራቁት። ስሙ የተጠራበት ቦታ አትድረሱ። ስለሱ የተጻፈ መጽሐፍ አታነቡ። ስለሱ የተሳለ አትዩ። ፎቶውን አትዩ። በጭራሽ ይጋባባችኋል። ሳታውቁት በሽታው ይሰርጻችኋል። ስለዚህ ራቁት። እንዲህ አይነት በሽታ ነው ኢትዮጵያን የገጠማት። በምንም መልኩ በክፉም በደጉም አታንሱት። መጥፎ በሽታ ነው። ታታቁት እናንተንም ይጋባል ብለን አስተሳሰብ ሆኖ ለመሰላችሁ አስተሳሰቡ እንደ ተቋም ቢጠፋም የተለያዩ ሰዎች ላይ ግን አየዋለሁ። አንዳንዶች ቅድም እንደተባለው ሳያውቁት ራሱ ሳያስቡት የሱ ሰለባ ሆነው ያገኙታል። ራሳቸው ሳያስቡት እየተቃወሙት ሁሉ አንዳንድ ሰዎች ግን ውስጣቸው ውስጥ የፐርሰንት ጉዳይ ነው። 20%፣ 30%፣ 5% ወያኔነት ውስጥ ይኖራል። በደማቸው ውስጥ የሆነች አልላቀቅ ያለች እና ወይ ድሮ በገጠር እንደሚደረገው እንደዚህ ክፉ ደም ወይም ጥቁር ደም እንደዚህ በሚኖርበት ጊዜ ይበጣና ያ እንዲፈስ ይደረጋል። እና ከአንዳንድ ሰዎች ተበጥቶ ወያኔነት መፍሰስ አለበት። የሆነች ቦታ ላይ ያለች ወታደር ዳንኤል ክብረት ወያኔነት 10% ሳይሆን 20% ሳይሆን 30% ሳይሆን እየተቃወምካቸው እያንገሸገሸ 100% የሚታየው አንተ ላይ ነው። በደርግ ጊዜ የተሰጠህን መሳሪያ ሽጠህ እግሬ አውጪኝ ብለህ ፈርጥጠህ ኬንያ ገብተህ ሬፊጂ ከሆንክ በኋላ ወያኔ ስልጣን ከያዘ በኋላ ግድ የለም አይዞህ እና እኛ ዋስትና እንሰጥሃለን፣ አትፍራ፣ ወደ ሀገርህ ግባ ብሎ ማን እንዳስገባህ ተቋሚም ሆነ የመሰከርክላቸው አንተው ነህ። እስኪ እንዴት አድርገው እንደመለሱህ ከራስህ አንደበት እንስማው። በወቅቱ በዚህ በደቡብ የነበሩ እነ ጀነራል ኃይሎ ማርያን ጨምሮ በደቡብ ኢትዮጵያ የነበሩ የትልቅ የኢህአዴግን ጦር መርቶ የነበሩ የሰራዊት አዛዦችን አመሰግናቸዋለሁ። መተው ከተማሪዎች ጋር ቁጭ ብለው ተደራድረዋል። ኢትዮጵያ ሞያሌ ላይ ግቡ ወደ ሀገራችሁ። ኢትዮጵያ ሞያሌ ነበራችሁ እናንተ? እኛ ኬንያ ሞያሌ ጠርተው ለምን አትመለሱ? ኢትዮጵያ አንድ የተማረ ትውልድ እናንተን ስታጣ ምን ለምትጠቀሙ? የሚገርም ነው። ተመለሱ። እንደውም ትዝ የሚለኝ ያቀረቡላቸው እንትኖች ነበሩ። አንደኛ የመመለሻ ገንዘብ የለን፣ ሁለተኛ ኢህአዴግ አንድ ነገር ቢያደርገንስ፣ ሶስተኛ ከዚህ ሄደን አዲስ አበባ ከአዲስ አበባ ደግሞ ወደ ቤተሰቦቻችን የምንሄድበት ምንም ገንዘብ የለን። ስለዚህ እንዴት እንመለሳለን የሚል ነገር ዋስትና እንሰጣቸዋለን አሉ። ተመለሱ። ማንም አይነካቸው፣ ማንም አይነካቸው። እናንተ የተማራችሁ ናቸው። ያኔ ግን ወያኔ ነበር የሚባለው። ወያኔ በሚባልበት ጊዜ ወያኔ በዚህ ገባች፣ ወያኔ በዚህ ወጣች ይባላልና እኛ እኮ መተን ታግለን እዚህ ደረስን፣ እናንተ ተማራችሁ ጠፋችሁ፣ ከዛ ምንድን ነው እንዲሆን የምትፈልጉት የሚል በጣም በወቅቱ ያሉን የነበርነውን ተማሪዎች ሊያሳምን የሚችል የማሳመኛ ነገር ነው። ከዛ እሺ በምንድን ነው የምንሄደው? የሚገርምህ በጣም ብዙ አውቶቡሶች ሁሉ እኮ እኛን ከብላቴ ይዘው የሄዱት አውቶቡሶች ኬንያ ውስጥ ናቸው ያሉት። በጣም ብዙ አውቶቡሶች ከኢትዮጵያ ሄደው በቃ እዛው ቁጭ ብለው እንፈቅድላቸዋለን አሉ። በቃ አውቶቡሶቹ ይውጡ፣ ሌላም ትራንስፖርት እንሰጣቸዋለን ይሉ። ከዛ በኋላ ሶሬት እንሄዳለን። እሺ አዲስ አበባ ደረስን። እኛ አዲስ አበባ ልጆች አይደለም፣ ከየክፍለ ሀገሩ ነው የመጣን። ምን ሆናለን? እኔ አንድ በወቅቱ የነበሩትን ሰዎች ብልሃት ማደንቀው
መቼም ሰው መልካም ለሰራበት ሁሉ ምስጋና ይገባዋል ብያምናለሁና ያደረጉት ነገር ምንድነው እኛ በጀት አሁን የለንም ገንዘብ እንሰጣቸው እንጂ አንድ ነገር ግን እናደርግላቸው እንችላለን ከዚህ ከኬንያ የፕላስቲክ እንግዲህ ኬንያ በዚህ በፕላስቲክ ጫማ ምናምን ይታወቃል ኮንትሮባንድ ነበር እሱን ይዛችሁ እሱን እንፍቀድላችሁ ይሄ በእኛ አቅም ስር ሂዱ እሱን አዲስ አበባ ሽጡና አገራችሁ እንጂ እንዴት ካገራችሁ አሉ እውነትም ደሞኛ ምንድነው ብር የለንም ስንል በቃ ብር ያላችሁ ብር ከሌላችሁ ጋር አንድ ላይ ይሆናችሁ ምሳሌ ብር ያለው ሰው ፈልጉና እድሉን ደሞ እናንተ ስጡትና እንዴ አርጋችሁ ግቧል እውነትም በጣም ብዙ ተማሪዎች ከነበሩት ሹፌሮች ከሌሎቹ ጋራ ከተመደቡ ሹፌሮች ጋራ ይሆኑ ቃጭ ነው አዲስ አበባ ድረስ ገብተው ያንቺተው ብዙ ተማሪ አትርፈዋል እነዛ የሚገርም ነገር እውነትም እጅግ በጣም የሚገርም ነገር ነው ትናንትና ከስደተኛ ካምፕ አውጥተው ከውትድርና ወደ ድቁና እንድትገባ ሙሉ ደምህን እንደ ግሉኮስ የቀየሩልህ ወያኔዎች ናቸው ሙሉ ደምህ በወያኔ ተሞልቶ ሌላውን ሰው ጥቁር ደማችሁን ቀዳችሁ አውጡ የማለት ሞራል ሊኖርህ አይችልም ለልጅህም መናገር ያለብህ ሙሉ ደምህ የወያኔ ግሉኮስ ስለሆነ ልጅህን ከማስተማር በፊት ደምህን ሙሉ ቀደህ መድፋት ካለባቸው ሰዎች አንዱ አንተ ነህ ስለዚህም ለልጅህ ስለ ወያኔ ከመናገር በፊት ራስህን ማጥፋት ሊጠበቅብህ ነው በጣም ነው የሚገርመው አለ ልጁ እውነትም በጣም ይገርማል በአንድ ራስ እንደ እባብ ሁለት ምላስ ያለህ ሰው ትናንትና ያጎረሰህን እጅ ነካሽ ሆንክ ሰው ቀን ሲያልፍልህ በበታችነት ስሜትና በዘረኝነት የተደረገልህን ሁሉ ከርተህ ከሬፊጂ ካምፕ አውጥተው ሰው ያደረጉህን እንዲህ በጥላቻ ለሰዎች መስበክህ እጅግ በጣም የሚገርም ነገር ነው እነሱ በገነቧት ሀገር ውስጥ ቁጭ ብለህ ዛሬ እነሱን ማጥፋት አለብን እያልክ ስትፎክር እጅግ በጣም አስገራሚና አስቂኝ እንዲሁም ወደ ድቁናው መሳሪያህን አስቀምጠህ የገባኸው ተሸንፈህ እንደሆነና ድቁና የሽንፈትህ መከለያ እንደሆነና እውነትም የሃይማኖት ሰው እንዳልሆንክ ማረጋገጫ ነው አዲስ አበባ ድረስ ገብተው ያንቺተው ብዙ ተማሪ አትርፈዋል እነዛ የሚገርም ነገር እና ከዳተኛው ወታደር ዳንኤል ክብረት ያንን ባያደርጉ ኖሮና የምታደንቅላቸው ነገር ምን ይሆን ምክንያቱም ግን በጣም ማደንቅላቸው ያ ባያደርጉ ኖሮ በየሳስብ አንድ ትውልድ አንድ ዩኒቨርሲቲ ውስጥ ሀገሪቱ ያስተማረችው ትውልድ ይጠፋል ምን ያህል ቁጥር ነበራቸው በቃ እንግዲህ ያኔ እኮ ከነበረው ተማሪ አብዛኛው ተማሪ እኮ ዘምቷል አብዛኛው ተማሪ ደግሞ እንግዲህ ስለ ኢህአዴግ በድርግ ጊዜ ሲሰማው የነበረው ናስ ስለዚህ ኢህአዴግ ከዚህ መጣ ሲባል ሽሽት ነው የምትጀምረው ያኔ ግን ወያኔ ነበር የሚባለው ወያኔ በሚባልበት ጊዜ ሸሽተሚር ነውኛ ምን ይምሰል እኮ የምናውቀው ነገር የለም ስለዚህ በቃ ይበላሃል ይጨርሳል የሚለው ነገር ስለሆነ ሰማራኛ ሸሽተን ኬንያ ገባል ያ ትውልድ ብትለው በጣም ብዙ ትውልድ ነው በቃ ዛሬ ብዙዎች አሁን በሚኒስትር ደረጃ በትልቅ ደረጃ በዩኒቨርሲቲ ማስተማር ደረጃ በምን ታገኛቸው ሰዎች ብዙዎቹ እኮ አብረን ዘምተናል እነዚህን ሰዎች ማጣት ማለት ነው በቃ አንድ የሀገሪቱን ትውልድ አታጣለ ያ ትውልድ ደግሞ አንድ ያተከው ገና ከፍሬሽማን ጀምረ ልታስተምረው ምሳሌ ደግሞ የባለፈውም ደግሞ የደርግ መንግስት ደግሞ የጨረሰው ደግሞ ትውልድ አለ እሱ ራሱ ጋር ሁለተኛው ጋፕ ነው አንዳንዶቹ ለምሳሌ የቴክኖሎጂ ተማሪዎች 5 ዓመት ታስተምራቸው የህግ ተማሪዎችና 5 ዓመት አስተምረው ታደርሳቸው የህክምና ተማሪዎች አሁን ጂማ ጤና ሳይንስ 7 ዓመት አስተምረው ታደርሳቸው 7ኛ ዓመቱን ይሄዳል 6ኛ ዓመት 5ኛ ዓመቱን ይሄዳል ይሄን ማጣል ለሀገሪቱ ከባድ በኢትዮጵያ አቅም በወቅቱ ደግሞ በነበረችበት አቅምና ያንን ያደረጉ መሪዎች በወቅቱ ትልቅ ጥበብ ተጠቅመዋል ያ ጥበብ እሺ ተሸናፊው ጁንታ ዳንኤል ክብረት እንደዚህ መስዋዕትነት ከፍለው አገር እንድትቀጥል ጠላቶቻቸውን ይቅር ብለው በሚኒስተርም ይሁን በጀነራልነት ማዕረግም ሰይመው ሲገሏቸው የነበሩትን ጠላቶቻቸውን ለአገር ብለው ይቅርታ ያደረጉትን ጀግኖች በሶስተኛ የምትመኝላቸው ምን ይሆን ሶስተኛው ከታሪክ
በምን መልኩ የዚህ ታሪክ ቀጥሎ በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ ቦታ እየያዘ መሄድ የለበትም። በቂው ነው። በቃው። ከዚህ በኋላ ታሪክ ሊኖረው አይገባም። በምንም መልኩ ወደፊት አገር ሲቀየር ነገር ሲመጣ የእሱን የሚያስታውሱን ማስታወሻዎች በሙሉ እንዳይኖሩ መደረግ አለበት። ያቆማቸው ሐውልቶች፣ የሰየማቸው ስያሜዎች፣ እሱ የጠራቸው ምን ያላቸው እሱን የሚያስታውሱ ስናየው ትዝ እንዳይለን ማለት ነው። ጭራሽ ምንም ነገር መቀመጥ የለበትም። ምንም እሱ መንገድ ስንሄድ አይተነው ብለን ትዝ እንዳይለን ማድረግ አለብን። ይሄን ካረግን ኢትዮጵያን እንገላግላታለን። አይ የበታችነት ስሜት፣ ጭፍን የዘር ጥላቻ እንደዚህ አይነት ምኞቶችን ያመጣል። በሐውልት መስራት ብቻማ የሰሩትን ነገር ልክ እንደ ታሪካቸው መውረስ አይቻልም። የሰየሟቸውን ነገሮች ጠቅላላ ሰርተው እንደ ራስህ ገለጻም ከሆነ ከውትድርና አውጥተው ወደ ቅስና ያስገቡህ የይስሙላ ቢሆንም እነሱ በቀላሉ እንደዚህ የነሱን ታሪክ ለማጥፋት ሐውልት ማጥፋት ሳይሆን የሚጠበቀው አገር ማጥፋት ሊኖርብህ ነው። ላለፉት 30 ዓመታት ምንም ያልነበራትን አገር ተንፈላሳችሁ የምትኖሩበትን ኮንዶሚኒየም፣ ተንደላቃችሁ የምትሽከረከሩበትን አስፋልት፣ እንዲሁም ደግሞ 5 ሳንቲም ቤተሰብ ያሳድጋል እየተባለ ሲለመንላት የነበረችውን አገር for the past 2 decades double digit growth ያሳደጉት ወያኔዎች ናቸው። ታሪካቸውን እንደምትሰርቁት ስራቸውን ለመስረቅ በቀላሉ እንደዚህ አይቻልም። የሰሩትን ነገር ጠቅላላ ማጥፋት ካለባችሁ መለስ ዜናዊ ግድብ ወይም ደግሞ የአባይ ግድብን፣ አስፋልቱን፣ ኮንዶሚኒየሞቹን፣ ኢንዱስትሪያል ፓርኮቹን፣ የባቡር ሀዲዶቹን ስንቱን ነገር አጥፍታችሁ ልትችሉት ነው። እነሱን ለማጥፋት ብላችሁ ደግሞ የሰሩትን ነገር እናጥፋ ካላችሁ ደግሞ እናንተ የሰራችሁት ባንታ አማካሪነት እንደ ጋሻ በራ ሞላ ችግኝ ተከላ ስለሆነ ተሰራው አገሪቷ የሚኖራት እነሱ የሰሩት ነገር ጠቅላላ ይጥፋ ከተባለ ችግኞቹ ብቻ ሊሆኑ ነው። እነሱም ይደጉ አይደጉ እግዚአብሔር ይወቀው። እናንተ በጥፍን ጥላቻ፣ በዘረኝነት፣ በበታችነት ስሜት የተሰራውን ነገር ሁሉ አይኔን ግንባር አድርገው ብላችሁ ብትክዱም እነዚህ ሰዎች የመሩት ኢትዮጵያን ብቻ ሳይሆን አፍሪካን እንዲሁም ደግሞ ዓለምን ስለሆነ አፍሪካና ዓለም ምን ይላል? የእነሱን ታሪክ ለማጥፋት ዓለምን ማጥፋት ሊጠበቅ ነው ማለት ነው። እና እስኪ ስራቸው ምን ይመስል ነበር የሚለውን ከአፍሪካኖች እንዲሁም ከዓለም እንስማ። Prime Minister Meles Zenawi's leadership was not only confined to Ethiopia, but it extended to the whole of the continent through his active participation in the affairs of the African Union. Indeed, the Prime Minister was no stranger to the African Union. His visits often signaled an important occasion, such as a conference, a summit, or, as in January this year, the opening of the AU headquarters. This magnificent edifice is built on the ruins of the oldest maximum security prison in our country. People in Ethiopia used to call that infamous prison Alambakai. Many staff members of the AU Commission knew him for his intelligent, incisive, and highly articulate contributions in summit discussions on the status and future of the African Union. Few can forget how Mr. Meles intervened at critical moments to provide not just a summary of discussions, but also a way forward. His passion for Africa was not in any doubt,
as he made himself available whenever called upon to contribute in various capacities. Through his work for the African Union, Mr. Meles became one of the most recognizable African leaders, welcomed in many international meetings as he presented and defended various African positions to the world on behalf of the African Union. He was indeed a tireless defender of African interests. Upon hearing of his death, the reaction from ordinary people, African and world leaders, was swift and clear. Ethiopia and Africa had lost a great leader. Dr. Jean Ping, the chairperson of the African Union Commission, issued a statement on the 21st of August. In the statement, the chairperson said he had received with great shock and sadness the news of the untimely passing away of Prime Minister Meles Zenawi. He said the Commission would remember the late Prime Minister for his exceptional contribution to the advancement of the objectives of the African Union and the promotion of Africa's interests in global fora, and added that the death of the Prime Minister had robbed Africa of one of its greatest sons. Mr. Meles Zenawi continued the Ethiopian tradition of hosting the African Union. His tenure in office saw the Ethiopian government donating the land on which the new AU Conference Center and office complex was built. The government also extended its hospitality by providing land for the Africa Village. Prime Minister Meles Zenawi oversaw the transformation of his country, which is today one of the top economic performers on the continent, registering growth rates in excess of 10% in recent times. In so doing, said the AU chairperson, Mr. Meles played an important role in pioneering a new era of hope and growth in Africa, driven as he was by the vision of Ethiopia and African Renaissance. The construction of the 6,000 megawatt Renaissance Dam during his term of office has often been quoted as an example of a project that will have benefits to both the local and continental economies. Prime Minister Meles Zenawi will also be remembered for his strong commitment to Africa's integration. He played a critical role in furthering the new Partnership for Africa's Development, NEPAD. This will allow us to definitively settle the nagging issue of integration, which has bedeviled the activities of NEPAD for so long. At the time of his death, he was chairperson of the NEPAD Heads of State and Government Orientation Committee. The APRM process under Mr. Zenawi's leadership brought added value to the efforts undertaken to promote good governance in Africa. Prime Minister Meles Zenawi was in the forefront of Africa's active engagement in the UN climate change negotiations in his role as chair of the meeting of the Committee of African Heads of State and Government on Climate Change. The CAOSC is a unique and innovative mechanism set by the African Union to allow all African countries to speak with one voice and maximize their impact in pursuit of a fair deal on climate change. Mr. Zenawi was a champion on the environment who believed that Africa needed to embrace low-carbon, resource-efficient green economies in order to achieve sustainable development. He led the African delegation to the global conferences on climate change at Copenhagen in 2009, Mexico in 2010, and Durban in 2011. In June 2012, he led the African delegation to Brazil for the Rio +20 conference on climate change. Under Mr. Meles's government, Ethiopia contributed to the promotion of peace and security in Africa, both within the framework of the African Union and the Intergovernmental Authority on Development, IGAD. Ethiopian peacekeepers were deployed to Burundi, to Liberia, and to Abyei as part of AU or United Nations missions. Support was extended to the Somali authorities and AMISOM in their efforts to defeat terrorism and extremism in Somalia and pave the way for lasting peace and reconciliation in that country.
Prime Minister Meles tirelessly deployed efforts in support of the AU High-Level Implementation Panel in order to facilitate the completion of the implementation of the Comprehensive Peace Agreement and the negotiations on the post-secession issues between Sudan and South Sudan. Apart from the African Union, the Prime Minister's contribution to peace and security was also recognized by the United Nations. Secretary General Mr. Ban Ki-moon said Prime Minister Meles Zenawi will be remembered for his exceptional leadership and advocacy on African issues within and outside the continent, as well as for overseeing his country's economic growth and development. It also stated its support to Africa's development in international political, economic, trade, and financial systems. Mr. Meles Zenawi will be remembered for his exceptional contribution to the advancement of the objectives of the African Union and the promotion of Africa's interests in global fora. In particular, Prime Minister Zenawi represented Africa in a number of G8 and G20 summits. In the past, the G8 used to draft their own communique without our input on African matters. This was modified in the most recent G8 Africa outreach program, where we were allowed to participate in drafting the communique. With regards to our engagement with the G20, on the basis of the Seoul Consensus and the decisions thereof, our focus has been on mobilizing resources for infrastructure investment in Africa, particularly through the African Development Bank. Meanwhile, Prime Minister Meles Zenawi served as the chairperson of the Organization of African Unity, now the African Union, from June 1995 to June 1996. I wish first of all to express my deep appreciation to all my colleagues, heads of state and government, as well as to the other heads of delegation for the honor you have conferred on me by electing me as the current chairman of the Organization of African Unity. At this moment of grief and sadness, not only for Ethiopia, but for the continent as a whole, the Commission of the African Union joined the people of Ethiopia in mourning the death of Mr. Meles Zenawi on the afternoon of 29th August. Prime Minister Meles Zenawi's contribution to Ethiopia and to Africa will be truly missed. His was a life of immense courage, vision, and enterprise, which he devoted to the advancement of his fellow citizens in this country and across Africa. This is a painful period for the people of Ethiopia to lose such a young leader, a patriot, and a visionary. For among Prime Minister Meles's many admirable qualities, above all was his world-class mind. እና ፈርጣጩ ወታደር ዳንኤል ክብረት እንዲሁም አጋሮችህ በበታችነት ስሜትና በጭፍን የዘር ጥላቻ የተጠናወታቸው ዱኩማኖች ታሪካቸውን ስራቸውን ላይ መሰክሩላቸው ይችላሉ። ዓለም ግን ታሪካቸውንም ስራቸውንም እንደዚህ የመሰከረች ለዘላለም ሕያው ሆነው ይኖራሉ። እና ወያኔን ለማጥፋት ብዙ ተብሏል፣ ብዙ ተሞክሯል። የማይቻል ነገር ግን ሆኖ የታየው እሱና እሱ ብቻ ነው። በጭፍን ጥላቻና በዘረኝነት ስሜት የበታችነት የተሰማቸው ሰዎች ሊያጠፏቸው ሲሞክሩ እያጠፏቸው እንሆ ታሪካቸውን ዓለም እያወዛላቸው ይኖራልና ህልምህ እንዲሳካ መሰሎችህም ህልማቸው እንዲሳካ
የነሱን ስራ እና ታሪክ ከማጥፋት ይልቅ ራስን ማጥፋት ሊቀላቸው ይችላል። አመሰግናለሁ። And of course, he had little patience for fools, or idiots, as he liked to call them. ውድ አድማጮቻችን፣ የፕሮግራማችን ተከታታዮች፣ ለዛሬው ያዘጋጀንላችሁ ፕሮግራም እዚህ ላይ ያበቃል። በሚቀጥለው ፕሮግራማችን እስክንገናኝ ቸርን ሰንብት።